Akidang dang ibol le phain. Hiche koi le koi ham tile, Sanglhum. Me hun dia kasol le jam a van so. Ka birthday tuni, ka birthday ni hin. Ya birthday ni. Ka birthday hin. Vohsa me ta dol gop a tui ati jeh uva. Sa hoi ten bon la sop min kati le lai va phat na. Van sop na la jam chu mi a hun ta lou hi. Sa va sa chai. Ale, akijam hi koi ham tale, koima dang ahipon. Keiho Moirang KKL unit tute. President jong hi, finance jong hi, ambulance driver jong hi, event chu ambulance katiu hin. Meitei kol le vai team lou. Thangbuh lang, Leimata lang, Lambung lang, Thanglungbung, ai, eimite boi jouse Sajat lang. Lhunna gina kinei workshop jong abol, tire works, car wash jong. Keiho hero pu hin. Sunday school exam jong kabol e. Sunday school exam bol a, Bible chang helou a jipia. Bible chang, lungchin chang ne, Bible lungchin chang ne khat sunin kiti um bam chu chu. Kapu hi mi hela na pang. Kapu hin lungthim kichem ta. Houin banga kum thupi kijih chu, akoma Bible chang helou ha chu, asutpi e. He pu. Hicha chu nangin naga ajihpi jeng ham, aman nasol ham, ahile ipi ti ham? Ama kasei a, lekha chu kala pa kasutpi. Ni sutpi na ti ham, ipi ti ham kati na. Asei lou pi. Ama munu a kabolpi. Na chu thilpha bol nei kit chu na. COVID-19 laiya, coronavirus in ahi gamtin asei uva. Hei, atha khel u hi. Na damdoh a. Ama hi, keiho private KKL. Anei agou jouse, icha lou hela. Gam le nam a dinga pan ala jia. Vangset um tah hi ama hi, crore khat le ti ho. One point something crore. Anei agou ijakai hi kichai ahitai. Iga nui u le nui pat ahin. Kapu hi mi lunglen ahi mana, kinui nui thei a, kidai dai thei hin lainat um tah ahin. One point something crore kichai e kati le hethem jing uvin lang. Tunia hi atupa in. Kei nao a dinga Sanglhum aneo pen hin. Atupa in sam ahopi ji hin jan le pung 9 pung 11 vei hung kit ding cha hi body massage. Ajit nem kit hon ding. Chuti lou a le ama in natong hat hin atha gui jouse na ji athu jou ji lou ahitai. Koi tange le na pu. Ale seinom na nei u khat le ni mo. Phat da le sei kit ta te na. Ale.